Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Глаголось кортамо пелькс, конасонть невтеви тевдеема, улемачи, аштемачи, ветямс, улемс, эрямс, касомс, аштемс ды седе тов. Ветямс. Эйкакшось апак капша ветясь скал. Тетям чокшне ветясь кудов кавто скалт. Васенце валрисьмесэнть ветясь глаголось невти апак прядо тевдеема, омбоцесэнть прядозь тевдеема. Истят глаголтнэнень мерить кавто видэнь. Улемс. Монень а кемеви. Покштянок ульнесь мартонок 80 иеть. А ней сон арась. Те валрисьмесэнть ульнесь глаголось невти апак прядо тевдеема. Истят глаголтнэнень мерить вейке видэнь. Лоткамс. Цёрынесь лоткась кавто умарь чувто юткс. Те валрисьмесэнть лоткась глаголось невти прядозь тевдеема. Истят глаголтнэненьгак мерить вейке видэнь. Кавто видэнь глаголтнэ. Молемань ардомань. Ардомс, ветямс, кандомс, молемс, прамс, ускомс, чиемс. Важодемань тевдеемань. Артомс, вельтямс, кортамс, ловномс, морамс, сёрмадомс, штердемс, ацамс, ичемс, мендямс, мерькамс, стамс, уштомс, шлямс. Вейке видэнь глаголтнэ прядозь тевдеемань. Якстерьгадомс, варштамс, вастомс, лоткамс, муемс, серьгедемс, ютавтомс. Апак прядозь тевдеемань. Якстерьгалемс, ваномс, вастнемс, лотксемс, мукшномс, сееремс, ютавтнемс. Кавто видэнь глаголтнэнь сеедьстэ арасть грамматикань невтемачист. Ардомс, молемс, стамс, уштомс. Видэсь содави ансяк валрисьмесэ. Лиясто эрсить т, д, н суффикстнэ. Вельтямс, сёрмадомс, ловномс. Прядозь тевдеемань вейке видэнь глаголтнэ сюпавт невтемачинь кувалма. Зев, кортазевемс, в. Прядовомс, лгад, ашолгадомс, м. Чувтомомс ды лия суффикстнэ. Апак прядо тевдеемань вейке видэнь глаголтнэнь эсест суффиксэст. Не, тонавтнемс, се, лексемс, ле, пшкалемс, че, манчемс, кшно, кармакшномс ды лиятне. Секскак эрзянь глаголонь видэсь лексикань ды грамматикань категория. Теде минь ёвтнетяно сыця уроктнесэ. Вастомазонок!